Dalai Lama деген бір діни дайы толып ламдайы боп жүрген бір милләтнің һәм вәкілі һәм діни дайысы. Ол кіші 50 жылдан бері дүниеде нұрғын жүксек бір инабатқа ие. Әнді бір милләтке вәкілліктің орнымызды айтқанда ұқшаймыз. Ішкеніміз тыныштық бәрбәр бір вәкілі халқымыздың. Лекин мен бір адди аял. Һәм аял ана. Мен бір халқымның бір авазыға айланған вәкілілігім рас.